Scongiürò il diavel. Mia bap m'ho quintò cha il reger da Zuoz vaiva fat üna faculted cun agüd dal diavel. Els sajan stos liet richa, ma vulavan adüna dapü. Ün di ho dit la duonna: «Uossa, uossa vains bain avuonda!» Ma el, el ho pigliò sia cudesch in quel el legiava e scongiürava. Ella ho püssas votas pruvo da'l piglier davent quist cudesch diabolic. Però el, el nu vulava dir no e l'ho zuppo. A nu pudava mancher nienchün custab. E lura ho'l darcheu cumanzò a ler viceversa, nimia simpel. E co, cun ler inavos il cudesch saja'l gnia, il dianzer, cun üna buorsa plain raps e l'ho svüdeda sün maisa. Il diavel es sto allò daspera ed ho spetto fin ch'el vava let a fin. Lura es Rager sto sü, ho aviert la porta e dit: Marsch, ora cun te. Ün vair impertinent, però el va uossa sias raps e que vol curaschi. La duonna tremblava dalla temma e l'ho ruvò da schmetter cun que. El l'ho be spedida illa chambra daspera. Zieva cha Rager d'eira mort, el cumparia üna not a sia duonna ed ho plent ch'el hegia indürò üna mort schnuaivla. Ella ho lura gi il curaschi da'l dumander che ch'ella pudess fer per sia pos etern. El nun ho dit ünguotta, hegia suspürò e plürò. Ella ho lura intschaffat bger dal bun culs raps. Però che güda que, scha ün sto banduner il muond cul diavel?